Tibrasa amse hinkino habangni hamkane shabang tanarokni mokol tori fayo. Tamoni hinmali Tibrasa amse yoke je manti je mosungti shamong khaibano. Abohai wanchungnerok tongmabagido Chennai kri tongmabagido Tibrasa amse rogo hamkrai mungshanglia. Abohaino belaino mangpli kasoi feka darak시dak 48 kromsra constituency amsayo. Tibrasarnake je saborok phono bkha kaham nugui je manti sia nugya butwa sanambui. Abohaikino tongi tongo. Abohaino Tibrasa amsayo thangphaini bagui lama sramjak bontuka. Koromsara constituency be khobjak Koiram parani lukorok koksojak mukti samani. Je thangphaini lama sramjaki tongmani abo belaino hamya id 2 number bai sramjaki tongo hinai. Obohai koksojak mani amsini MLA Poldang Subo khak hamjak bane te social media wo post khlaimani sigango je angkha fiaba ani jarabo obohai samong sitra kesekreng samong khlainai rokno khukti monok jaglak borokno mazar dai borokno fiok jaglak. Kogrimani bisingtino sangrong salo Koiram kamiwo thangai lama sramjaki tongma cheri naikha. Aro thangai darak시dak nukha je lama sramjaki tongmani belaino hamya 2 number id bai sramjak. Tebo wanajani kongka MLA ongkhorjak hini khnawi lama sanabrnai manager te agency bo sokbai liya. Je lama sramjaki tongmani idrok bojoto MLA thangnai hini saimani bolongo khitar horbeka. Nainadi amsayo berainai mani yaklo lama sramjakmani naimani yaklo borom gnang amsini MLA tamoshaka te lukrok tamoshaka. Quality of no quality se hinya ai di o kon samung de sar nang haste habang bati prasarang ni bagai ba je kuno thungruk beteng na yakarino je development bagai samur khalanya bagai horja gofia kasar kasarom ke samung khalai jago abono tile je agency rong tam ko kasar nai agency actually hajara samung low quality ni khainai rok no borok ni license rok si singna nang especially chini rural area Tibrasa para bisingo hingkai no borok kalai sakai manjago tau bang manager no ringkha manager to sokpaya 1-2 ঘন্টা ধরে dai nainai di norok wansugui nai di Tibrasa ni elakao samung khaike borok busuk saknai ang direct call khaika executive engineer tai engineer sokna borok samung no pura katal ke taisa fresh ke khainai ni kogro abo kha sar abo koiram para जों बार ओ सांगो फाइ साका अब हिंके तावनो हिंके बुखागै कोखलै खिबिजांनाय किन्तु जों वानेंगै दंग न थिगै खानि खालिमनै जों सांनांगेदो हिंके तिन ताइसा फाइगा जों नायमाने इदगिलामा खिता जाक जों साका काम खाइ दंग ओरखे तामो ओइ अब हाकि खामन जाया हिं साबजो जों थगायै किन्तु आसले बक्स खायो अब दुइना बन मानजागै हिंके ओरखे वाति किसा फाइगा बर थांगाता याखारै id biang biang khitar pakya yang gogla pura tip order kungnai gari yang khitarjak yang longa tunggo borok sunu sangnang ya o saini borong ta gramni borong no kintu omo hainke sing kampon do khairunai bumung naman nang borok ni sing bung maya kintu borok to or kam khayo sing sini mano asik se sar bo para kam khajang mane mo koiramo sini paro ta tamon bagai khitar no sungi dena kya phai abo singmani borok khai salak sai tong ta ising to siaple hin sai to asle borong no khai tong kam min bung he ani bumung shahar Tripura no kamini da o kamani koiramni